Cupkɛ kä Kööp bɛ di. Ɛmɛ tɔt ɛmɛ mëë la̱r yɛ. Yes, okay, cɛ gɔaa. Ɛmɛ tɔt ɛmɛ mëë la̱r yɛ. Tämɛ mɛ liŋ yɛn ɛ ɣöö naath nyieeny kɛ kä Wulaŋɔ. Liŋ yɛn ɛ ɣöö naath nyieeny kɛ kä Kööp ɛmɔ. Kiɛ rɛy lɔkä kɛɛliw. Kar nyieeny ni Nuääri kɛn kärɔɔdiɛn. Nyieeny ni Nuääri kɛn kärɔɔdiɛn. Ci nyieeny ni nak kɛ ja̱a̱ŋ. Ni cieŋ ɛ dan mɛ liŋ yɛn ɛ ɣöö naath ci wä ŋuaŋ ci cop ni wi̱i̱ dɛɛŋɛ. A kɔn kärɔɔdan kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö dhol ëë cɔal i̱ Cuɔl Majiök ëë cia liŋ ɛnɛ. Gat ɛmɔ. Gat ɛmɔ puɔ̱nydɛ mɛ jiöön a ëë kɛ nɛy ti bi thia̱a̱c. Ni ɛn tha̱a̱ŋ dee ni ca lo̱o̱k kɛn ɛnɛ ca wee wuni nɛmɛ bɛ kɔn nööŋ muckilɛ. Lakin cuɛ tekɛ naath ce̱tkɛ mi la la̱tkɛ Nuääri ni wän. Tin ku la ji̱ dhɔaar, tin ku la ji̱ dhɔaar yɛn. Cu kɛn dee go̱r wä dee kɛ nyieny kɛ na. Ku lar kɛ jɛ wä dhol mɔ cuali Cuɔl ɔ cɛ na dee ka̱ŋ. A jɛ nɛn na ci na cup ni wi̱i̱ dɛɛŋɛ. Ɛn ground force. Ɛ cak nyieny kɛ kɛn dhɔl mëë la lar yɛ dhɔl kɛn kɛ ni nyieny kɛ. Kur mi ya tɛrɛ kɛn kä mi cuali jiök rual. Ciɛ kur mi thia̱k ja̱ŋ yakɛ joc. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ cup kɛ ja̱ŋ kä laŋ ken ni. Mi ŋäc yɛn mëë ci tuɔɔk dhɔr ëë cɔal i̱ Leny Duɔ̱p. Leny Duɔ̱p nɛ ca ja̱ŋ diaal tëë jäl kɛ ŋa̱t ɛm. Kɛ Makal Kuɔl ca kɛ juɔ̱ɔ̱c ni. Lakin cu wur cɔal i̱ Bol Makuëëc cuɛ kulɛ lɔ ben kɛ jɔ̱ŋna. Mëë bɛ laŋ ken bɛ kulɛ wä waŋ. Ɛ jɛn exactly mi ci tuɔɔk ɛn tämɛ kä Köpɛ. Gua̱a̱ni ɣöö kɔn Nuääri cäŋ mi la ja̱ŋ la wä celebrate, ŋa̱cni jɛ ɣöö dhɔran dääk kɔn. Ku la ɣöö gari kɛ kui̱ security kä. Na mi ca lar ɣöö wuni tëëk ram mi kua suspect. Ɛ tɛɛ ram mi diɛɛwkɛ. Kɔn Nuääri go̱o̱r ɣöö banɛ stop ɣöö i̱ ba i̱ protect cië muɔɔri. Kɛ ɣöö mɔ ci lia̱a̱dɛ wä ben ɔ. Kiɛ mɔ ci riɛkdɛ wä ben ɔ. La bɛ bi ji̱n kɔn diaal gaari. Mëë ci duŋ Bol Makuëëc mëë kua protect nɛɛkiɛn. Mäni cië man in tämɛ. Ka wi̱i̱ kiɛɛr kä ya̱a̱ kuac kɛnɛ cuëël. Kä ka dɔɔr cä ri lɔw ri kɔ̱kiɛn, cä ri ji̱ nyuur al kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn mi ciek ɛmɛ ci tuɔɔk kä Köpɛ. Ɛ duŋ gat nya lɛ̈ɛ̈u mɛ. Mɛ ci kulɛ bä ben ɛ walɛ. Ma cɛ na dee näk kä Köpɛ. Kä ɛn tämɛ mɛ ci nɛy diaal wä dɔɔrä. Ɛn ɛmɛ ni ɛ cië mani gat nya lɛ̈ɛ̈u kiɛ. Dhol ɛ cual i̱ Cuɔl Majiök ɛ kut dee lɛ jakä wä bɛ cop ni wi̱i̱ dɛɛŋɛ. Guɛc ɛmɛ ni ɛ cië mani ɛn tämɛ ka dɔɔr kɛɛl kɛ na. Yɛn kɔn Nuääri kɛl ɛmɛ mi ci kɔn ɛ bi päl. Ɛn ɣöö raandu mi ca suspect bi cië muɔɔri bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ. Mi ci kɔn ɛ bi päl ɛn ɛmɛ gaari. Lia̱a̱ Nuäärä ŋotdɛ. Kɛ ɣöö kɔn mɛ yiëë kɔn ɛmɛ bitkɛ nɛy tämɛ kɔn a galuni kɛn ti̱ri̱. Gaar kɔn ko̱r ja̱a̱n luäŋ nɛyɛ. Ko̱r ja̱a̱n luäŋ nɛyɛ. Ko̱r in ci nɛyɛ luäŋ. A jɛn ko̱r ɛmɛ tëë kɔnɛ. For example, ni ɣän galuk in tämɛ mɛ ta̱a̱ wanɛ. Ɛn tämɛ movement mi di̱i̱t mi a kä America ken yɛn ɛ nɛn. I̱ galuk i̱ tɛɛnɛ, i̱ galuk i̱ cɛn ɛmɛ cu lɛl, i̱ galuk i̱ tɛɛnɛ. Movement mi di̱i̱t mi ken yɛn ɛ nɛn tämɛ kä America. Kɛ ciöt galuk every day. Kä galuk ɛn cä lät kä diaal yɛ kɛ päl ta̱a̱ dɔɔr wanɛ mɛ. Cä lät kä diaal yɛ kɛ päl. Kä ɛn tämɛ mi ci wec jiäk Nuääri kä America. Mi cä na jiɔn tämɛ, for example, wuni ŋa ma di̱i̱ kɔn ɛ cien duŋ gat nya lɛ̈ɛ̈u ni mi cä thok ni cä mat thi̱n. A ko̱r di̱t dee wä tundur kä America ci a ŋi̱ny. A jɛ riɛk nan tëë kɔn ɛn ɛmɛ. Ɣän galuk ɛn tämɛ thilɛ ram mi pär kɛ enemy. Thilɛ ram mi te ji̱ tɛr kä Nuäär community mi ciɛ ɣä. Thilɛ. Niɛ kɛ ɣöö la lar ɛ thuɔ̱k. Mi bi na wä nääruun. Niɛ kɛ ɣöö mi cä nɛn ɛ ɣöö nɛmɛ mi bi dhɔran wä nääruun bä na jiɔk wuni nɛmɛ mi bi dhɔran wä nääruun. Bi nɛy diaal ba rɔ mobilize. Ba rɔ mobilize ŋuac ca rɔ̱diɛn mobilize thi̱n ɔ. Ɛ jɛn ɣöö galuk i̱ tɛɛnɛ, i̱ galuk i̱ tɛɛnɛ. Mi ci raan dhuaar rɔ̱diɛn, for example, cɛ bal niɛ kɛ lɔɔkɔ. Kiɛ bi lɔɔku päl cɛ bal niɛ kɛ ji̱ nyural kɔ. Kɛ ɣän galuk i̱ kɛ ram la thuɔ̱k. La jiɔ yɛn ti mi raan mi correct i̱ galuk i̱ tëë la lat ni wal. I̱ mi tɛɛ mi ci ben mi ci mɔ gua̱a̱dɛ. For example, ɛn ti mi kui̱r nɛy kɛ duŋ gar mi cuali i̱ bal gar kɛ kä community da. Gargar kɛ to̱l ciɛ ci laŋkiɛn ciɛ waŋ. Ɛn tämɛ jak kɛɛl kɛ na ca yɛ kɛk. Na̱k kɛ na kä America. Na̱k kɛ na kä Canada. I̱ kenɛ lar, kenɛ lar i̱di kä cɛ lar na cɛ warɛgak cɛ go̱r. Ɛ cɛ jiɛn kä Lɔw community. Cuɔ nyɔn i̱ luc jɔw kɛn nɛy ti kɔn da̱a̱k rööl diaal. Nɛmɛ ciɛ jɛn näk kɔn, ɛ jɛn mi ciek ɛ duŋ Gatnyalɛw. Gatnyalɛw ɛn tämɛ. Mɛ ci na dee bi moc riɛk kä kööbɛ kä ŋot ɛ bä. Ɛ cäŋ jakä juɔc dɔɔr thiaŋ. Jakä juɔc dɔɔr ɛ puc thiaŋ. Ɛ ca nyuɔ̱th mi nan ɛ la. Min. So Gatnyalɛw ca nyuɔ̱th mi nan ɛ la nyuɔ̱th kɛ na. Ɛn tämɛ gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ. Gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ. Ca bi la̱r jɛ gölä. Ɛ ɣöö kööbɛ. Mëë cä la̱r yɛ ni kɛ cieŋ däär. Ɛ ɣöö kööbɛ pan kä kɔ. Kööbɛ wec lɔɔkä. Ba naŋ ɛ ja̱ŋ cärkɛ naŋ ca naŋ guäth kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö tɛkɛ gaat lɔɔkä. Ci mɛ ca gua̱th nuääri ti kɔ̱kiɛn ca kɛ naŋ ɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö kɛ kɛn gaat nuääri la da̱a̱k kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn bikɛ ben. Ba ja̱ŋ ba wä nööŋni dɔɔr gua̱a̱th nan tɛthi̱n. Ku la wä wuni mɛ la la̱r yemɛ. Ko̱r ja̱a̱n nɛmɛ ken ɛ thuɔ̱ɔ̱. Ram mi a kui̱ celebrate kä Jubɛ nä ikɛ ciëmɛ ni an na lur ruac kɔŋni. Nɛmɛ ken ɛ thuɔ̱ɔ̱. Cä ruac kɛ run wani in ga̱r kɔn gua̱thnikiɛn diaal. Ɛn la jal rɔɔdɛ kɛ ruac kɛ make sure ɣöö nɛnɛ ŋa̱c jɛ exactly ɣöö mi latdä ɣöö liŋu. Ken ɛ thuɔ̱ɔ̱ ɛn Gatnyalɛw puc ca rɔ bar kɛ nɛnɛ kɛn thia̱a̱ŋ. Ka̱a̱ŋ wi̱i̱dɛ ɛn kui̱ yiëër. Ku la wee thilɛ ŋu. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä kɔn, especially kɔn nɛy ti kɔn ɛ ŋäc kɔn ɛ wee riɛk di̱t ɛ ci ben dhɔranɛ. Canɛ kap kɛ wi̱dan. A läni kɔn ɛ bum. A läni kɔn ɛ bum kɛ ɣöö Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn gaari. Kuoth ɛ läŋu dee lät kä kɔn gölä mɔ. A cäŋ mɛ ciɛ dhɔran cɛ da̱ŋɛ. Ciɛ lɛ dee Kuoth. Däk ni ɛ nɛ kɔn. Kɛ ɣöö gua̱a̱th nan dee kɔn rɔ̱dan luäŋ kɛ luäk thi̱n. For example, ciek ɛn duŋ Gatnyalɛw ɛmɔ kui̱ ci Kööbɛ kulɛ nööŋ riɛk ɛn tämɛ. Mëëdan ca dee ca duŋ mi la nuääri a lät kɛɛl. Ɛ mi dee problem mi dee solve i̱ wal. Kä la da̱n ni ŋun a rɛ ko̱r kä Kööbɛ. Ce̱tkɛ duŋ Bol Makuëëc. Ce̱tkɛ Maliw, Ciɛ Läŋ ɛn tämɛ. Maliw kä Wulaŋɔ. Li̱w ni Ciɛ Läŋ kɛn kä rɔ̱diɛn, li̱w ni Gaa-jiök kɛn kä rɔ̱diɛn. Ko̱ jɛ riɛk nan ci ben dhɔran. Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn. A cuŋni kɔn ɛ bum. Kä ŋa̱ri cieŋ ŋa̱ri ti te kui̱ lɔɔkä ti thilɛ gua̱a̱k wä thi̱n. Ɛn ja̱ŋ ba lar i̱ kɛn ɛ ɣöö ca dui̱r ɛ kɛn. Kɛn ja̱ŋ pa̱nykiɛn. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣän kɔn ɛ kɔn ɛ ŋäc ɣöö ɛn riɛk nuäärä nɛmɛ ci benɛ. Ɛ riɛkdan kä bɛ thuɔ̱ɔ̱. Kɛn dhɔɔk thil gua̱a̱c ci ɣöö thi̱n. Min kuäl ɛ lar ɣöö Kuoth ɛ läŋu dee lät kä kɔn. Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn. La yiëë kɛ puc kä biɛŋ kä tha̱a̱r ɛ bi tekɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ duŋ mi thil i̱ ɣöö la nuääri kɔn la wä jiɛn ciëë ɣöö mi thil i̱ ɣöö Gatnyalɛw ɛmɛ kɛnɛ mɛ cɔal i̱ Cuɔl Majiök kä Kööbɛ. Ɛ duŋ mi thil i̱ ɣöö ci Cuɔl Majiök cɛ cië mani kä Kööbɛ cɛ kɛ fuul. Inɛnɛ i̱ gal i̱ ɣän bakɔ yiɛn ɛmɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Mɛ liŋ yɛn ɛ ci ja̱a̱ŋ ku ŋueŋ kä Jubɛ nɛn ɛ lur ruac kɔŋni gɔ̱rkɛ ja̱a̱ŋ diaal. Gɔ̱rkɛ nɛnɛ i̱ kɔn i̱ a cop kä Kööbɛ. Duɔ̱p ɛ cop kä Kööbɛ dɔ̱ŋ te ri̱wdun ŋuan kui̱ kɛnɛ. Ɛ ɣöö nɛ cɔal i̱ Cuɔl Majiök cɛ na jiöni kɛ thiaŋ. Ko̱r mɔ bɛ ruɔm run ɔ ɣän bä jiɛɛn kɔn ɛ nɛɛkä. Jäl nɛy kɛ thorbiɛli mi wiaa thorbiɛli wä nɛn wäkɛ raan nɛ cuarkɛ yɔ̱n mac kɛ thorbiɛli kɔ. Ɛ kɛn dee wä ŋueŋ ɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ te ɣɔk ɛ ɣöö ca wee i̱ tɛ ja̱a̱ŋ ni cop kä Kööbɛ. Ciɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ. Ɛ ɣöö ci Cuɔl Majiök lar kɔn i̱ bakɔ thia̱y. Duŋ mi thil i̱ ɣöö ci Cuɔl Majiök lar kɔn i̱ bakɔ thia̱y run mi wä ko̱r wä römä mi wä te thorbiɛl i̱ wiaa nɛn wäkɛ raŋ thorbiɛl tɔrɔ cuɔrɛ kɛ yɔ̱n mac. Thorbiɛl tɔrɔ cuɔrɛ kɛ päl wä nɛn kɛ yɛ tɛny inɛ. A cukɛ wä pɛn Jɔ̱ɔ̱n a mëë kuɛl dhɔr i̱ cɔal i̱ Dɔthiel kuɛl i̱ liŋ. Pälkɛ kä wäkɛ tet. Kɛ ɣöö Cuɔl Majiök ya depend cië mani. Mëë ci dee ni dee wee wuni. Dhol mɛ cɔal i̱ Cuɔl Majiök ɛ. Gar kɔn dee ni. Thilɛ dee mi la lar jɛ ɣän ɛ bi thiac ni ɣän i̱ mi wä ko̱r rɔɔdɛ jɔl i̱ kɛ röm i̱ bä kulɛ thiac yɛn i̱ lɛl ɛ jɛ nɛ. Wuni dho̱l ɛmɛ a ka̱pkɛ. Cuɔlu cu ciɛ man na dee dua̱c mac. A cu na rɔ moc ni kɛ thuni rɛy rɛ̈ɛ̈kä kööbɛ. Wäkɛ wa cuɔl mɛ jiöl lor. Ciɛ jɛn cupɛ ja̱a̱ŋ wi̱i̱ dɛŋ ɔ. Kä tekɛ communication kɛ gat yual iŋädɛ. Ɛ kuëë nyalɛw mɛ ci na kulɛ bä tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ɛ walɛ. I̱ kua wee jiök kɛ na kuëë nyalɛw mɛ a ka̱pkɛ na̱k na cie mani. La nɛy diaal cia kul nɛn ci wä kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ kɛ ri kɔn ɛ ti ri. Ɛ? Kä bikɛ thuɔ̱k. Bikɛ thuɔ̱k kɛ wen ɛnɛ mi wanɛ wä accept wä gaari, ɛ. Jɛn cieŋ a tɔ̱. Mi a jiök wuni, ɛ, gatdun ɛmɛ. Diw nɛ ɛ wee cɛ rɔɔdɛ ma̱t ja̱a̱ŋ. Garɛ la palɛ jɛ kumɛ garɛ. Kum min te rɛydan cuɔl a la palɛ jɛ. Ram mɔ a la ka̱pkɛ. Raan mi ca lar ɣöö ram ɛ diɛw kɛ jɛ, ɛ. Yɛn ji̱ pee cieŋ a tɔ̱ cuɔr raan cuɔr la kuɛth di pen garɛ. A jɛn in tho̱ŋ kɔn in temɛ. Ɛ? Cɛ tuɔɔk kä Wuror. Cɛ tuɔɔk kä Wuror kɛ Gargaluath Thä. Mi cual i̱ Manyaŋ. Mi a cuɔ ciötdɛ kulɛ dui̱r mëëdan a cuɔ cɔl i̱ Thɔw. Lakin ɛ Manyaŋ. Mëë Manyaŋ mëë ca ŋa̱c ɣöö jɛn Manyaŋ ɛ no̱o̱ŋ na mäc. Ciɛ mac kiɛɛr cɛ kɛ no̱o̱ŋ mäc cɛ ŋu lɛl. Mëë ci ji̱ Wuror diaal dee wee kɛ dhol ɛmɛ ba lät kä duɔ̱ɔ̱r. Cuɛ na no̱o̱ŋ mäc kälɛ mi cäŋ ni jɛn. Ɛ jɛn ɛ ka̱p kɛ yɔc. Ɛ? Ɛ duŋ Gargaluath Thä da̱ŋ rɛw. Nɛmɛ Majök Aluak kuɛ mäc kuɛ kɛ lɛ ka̱m däman ni Manyaŋ. Mi te kä Pieri. Ɛ jɛn ɛ cia yop inɛn ɛ bo̱r cier ɛ wä bɛ jiɛɛn. Ciɛ Gargaluath Thä. Ɛ Gargaluath Thä ni ɛ wä gua̱a̱th inyuɔ̱th na. Mi cual i̱ Manyaŋ Gatluak Thä. Kä duŋ mi ca liŋ ni ruac nɛn i̱ tëë la lar kɛ yɛ wuni Manyaŋ ɛmɛ. Manyaŋ ɛmɛ bɛ kɔn nööŋ riɛk. Ni ɣän puɔ̱ny ni ɣän Gatluak ca ŋa tɛk. Ɛ gat Gatluak Thä da̱ŋ rɛw. Mi cual i̱ Makir Gatluak mi a kä Canada. Mi nyuɔ̱th yɛ message ni ti kɔn cɛ jäkä ɣän tämɛ. Kɛnɛ di̱t lɔɔkä ti kɔn cɛ cɔl kä Canada. Dee ga̱a̱c ni yɛn. Kuɛ kä cualɛ i̱ kuäär lɔɔkä ɣän tämɛ kä Canada. Duŋ mi nɛn yɛn message ni tëë yɛ jäkä la threat. I̱ Gatluak i̱ bi lɛl inɛ, i̱ Gatluak dee lɛl nɛ ŋa. I̱ kɛ ɣöö ŋu ya däman mi ci cɛ kɛ bi naŋ mäni bo̱r cäär. Kä cuɛ ŋa tɛk Makir Gatluak. Kɛnɛ däman ni ŋa̱t ni Biɛl Gatluak Thä. Kä yɛn gat kɔn te kä Australia. Cuɛ ŋa tɛk kɛn ciɛ wä la bin ɣän. Nɛy ti kɔn kua ŋa tɛk ɛ tämɛ duŋ mi nɛn ɛ kɛ. Ɛn ram mi yɛ cie mani mi yɛ kɛ. Ɛ tɛk kɛɛl kɛ yɛ ɛ cɔl rɔ kuäär community. Whether Lɔw community, whether kɛ Jikäny community, whether kɛ ji̱ Bentiu. Duŋ mi nɛn ɛ mi thiecnikiɛn ɛ kɔn ɛ duŋ mi kua̱l a luɔɔc ni kɛn tämɛ. Cia dee pen ni ga̱a̱c. Kä cualkɛ kɛ kɛ kuäärkun. Duŋ mi nɛn ɛ mi thiecni ti kɔn kuaŋ la tɛk kɛ piny. Ciɛ wee cä lar wee wän ɣän ɛ wun, ɣän puɔ̱nynɛ mɛ ta̱a̱mɛ ɣän Gatluak. Cä tɛɛr i̱ duunä ɣän wun Nuäärä. Mi tɛɛ mi näk Nuääri bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Mi tɛɛ Nuäär mi ci rɛ lar wee ɛ Nuäär mɔ i̱ ja̱ŋ. I don't care wee däman i̱ jälɛ ɣä kɛɛl. Ci yɛn ɛ ti kɔn tekä Canada, for example. Duŋ mi nɛn ɛ mi thiecni kɔn ya jäkä Makir Gatluak. Kä jɛn cɔl yɛn ɛ kuäärun. Di däman ni Manyaŋ Gatluak. Mëë ku bo̱r cäär kuc lɛ bä nyuɔ̱th ja̱a̱ŋ. Cuɛ ŋa tɛk jɛ i̱ ŋu kɛ gat mani i̱ ŋu la wi̱i̱ gat Gatluak Thä. Dee kul kän yɛ wi̱i̱ gat Gatluak Thä di kä gat Gatluak Thä kɛ rɛw. Dee kɛ cɔl i̱ kɛ gat ŋa. Kɔn gat cuɔ rɛt. Mi kɛ kɔn da̱ŋ rɛw kä yakɛ rɔ̱ mat ja̱a̱ŋ ca nɛy di cɔl i̱ gat cuɔ rɛt. Dee nɛy cɔl i̱ gat ŋa. Ɛn i̱ dee wek ɛ gat cuɔ rɛt i̱ ci wek ɛ ja̱a̱ŋ. Gat Gatluak Thä mi cual i̱ Makir Gatluak, ŋa̱t däŋ. Biɛl kɛ wut cual i̱ Manyaŋ Gatluak. Kɛnɛ Majök Gatluak. Mi da̱k kɛ dhɔl lɔɔkä cië mëë ca bo̱r cär ya thöp ɛ kɛn. Tämɛ ram ɛ ku celebration la̱t ɛŋa ciɛ ja̱ŋ. Kä cuɛ ŋa tɛk jɛ Makir Gatluak mi ja̱a̱c yɛ kä cuɔ cäm ni yɛ block kɛ mi thi̱n ti la jɛ ɣäk ni ciɛŋ. Ɛ jɛn mɛ i̱ tuɔɔk ɛ gat nyal lɛ̈ɛ̈u. Kɔn Nuääri ni kɔn rɔ̱dan kɔn kä rɔ̱dan. Ɛ jɛn mɛ nɛn yɛn ɛn tämɛ tuɔɔk kä kɔn Gabal tɛk mi cual i̱ Makir Gatluak, mɛ cual i̱ Bal Gatkeek tɛk mi cual i̱ Kui̱ Ŋɔɔl Li̱eŋ. I̱ kɛ cuɔl ŋu ti te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kä wa i̱ kɛ ca kɛk. Kä wa dee kɔn win, den kulɛ win i̱di kɔn Nuääri gaari. Ma kuanɛ te yɛ kɔn Nuääri, den kulɛ win i̱di. Kä ŋuan tɛɛr la tɛɛr ni kɔn kɛɛl, mi̱th yɛn kɛɛl, cia thuɔk mi̱th bɛ talpon ɔ gua̱a̱th, bɛ ja̱ŋ wä jiö. La i̱ kɔn ɛ wanɛ mɛnɛ, i̱ plan ci nɛ lɛl i̱ jɛ nɛn. Den kulɛ win i̱di. Kuɛ mɛ la̱rä. How can? Dee kɔn wi̱i̱ni di kuɛ mi la̱rä dee kɔn wi̱i̱ni di. Kän tämɛ banɛ plan tämɛ ram mi nan kuɛl gaŋ bɛ jiɛn ni rɛy dan ni wanɛ mɛ bɛ wä jiöni ja̱ŋ ruac cak lat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri jɛnɛn. Ci mɛ te Gɛrnyalɛw kä Köpɛ. Ku la wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tia̱a̱ run nɛy kɛn kɔn a galuŋni. Ɛ wee cia ŋi̱cnikɛ. But ci raan ɛ lar wä ɣän. Thilɛ ɣä dääk kɛ dhɔl kɔn iliu in tämɛ waŋ köör. Thilɛ ɣä dääk kɛ kulu kulu kulu. I don't give a damn wä bi raan ɛ attack ci mɛ aŋä attack gat Gatluak Thuɔ̱k. I don't even care. Ku ŋa̱c jɛ ca bi ŋuɔ̱ŋä personally. Ca bi ŋuɔ̱ŋä kɛn. Wala gat gat kɛ to̱l ciɛ. No. Bi ruacni kɛn. Ba pool community ci mi kuay nɛn kua community kä Canada kua pool kɛn. Ci mi kuay nɛn kua Nuɔ̱r community kua pool gat Gatluak Thuɔ̱k. Mi cuali ma ker Gatluak kä Köpɛ ŋot ɛ safe. Dhɔl kɔn ŋot kɛ kɛ safe. Dhɔl kɔn gɔw kɛ. Dhɔl kɔn ko̱r mi ba tɛr ceri guädɛ. Ɣän ruacɛ kɛn i̱ ciɛm. Ko̱r mi ba tɛr ceri guädɛ. A lɔcdun yɛn nɛy ti kɔn. Ai, malɛ ti mi tɛr nɛy ti yɔt ɛlɔ̱ŋ kä telephone yɛn nɛy ti kɔn la jiäk lɔcdun ceri Galuk. Ciɛ te machine ɛ wee muɔ̱ɔ̱ŋ nɛy kɔn raar bi raan i̱ jiö Galuk. Ma̱a̱kärɛ ji̱n ɛ ji̱ ri̱cda ɛŋu ci ti luc wä cuɔrä. Ɛ jiö wuni ɛ ɣän mi ɣän linguist diɛŋä cɔl ɣän philosopher. Kɔn gar la ciɛr ɛlɔ̱ŋ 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 bi tik ran mal cuɔr wuni cuɔr ɛ guic bi raan lɛ jiök a Galuk ɣän ci stress. You know. Ɛ cä jiö nɔ. Nɛmɛ ni wal ni mɛ ta̱a̱ kɛ 20 wädä kä 30. Kä tämɛ ci thia̱a̱n ɛn kɛ 50. Cä jiö nɛmɛ wi̱cdɛ yɛ cu tɛɛ ti bo̱o̱ri wal ni mɛ ɛn dho̱l bi tɔ̱ɔ̱t. La dal kɛ ni ɛ kɛn. But ɛ ca̱r wec. Ɛ thilɛ ɣä problem ɛ kuɛ la kɛl la jiök kɛ. Yɛn ɛ thilɛ ɣä problem wuni. Ɛ min di̱t ni jɛn ɛ di̱t ni wec. Wec nɛy ti kɔn la la̱t kɛ jɛ kä yɛ cie mi la lar kɛ jɛ. Ciɛ wec la ŋuan mi̱eekɛ. Lakin nɛy ti kɔn la̱t kɛ wec kä kueykɛ. Ɣän ɛ yäŋ bä tekɛ tɛɛr yɛn tämɛ kɛnɛ dɛ nɔmɔ kɛnɛ US ɛmɔ. Ɛn gua̱n tɛɛr cä rɛ tukä. A cäŋ tɛɛr ram mi nhɔk ni nyinkä tɛɛr mi ci tuɔɔk tämɛ. Cäŋ tɛɛr nɛ ram mi nhɔk ni nyinkä mi cɛ ram mi nan kula mi guiy cië dee thiekä mi yiëë dho̱l lɔɔkä, for example mi cɛ wä yɔ̱r kä ga̱r Galuk mi lɛlɛ mi gɔaa lo̱ŋ. Ay bɛ rɔ wä liŋ ti jiet ti di̱t ti cäŋ ni. Bɛ rɔ wä liŋ ti jiet ti di̱t ti cäŋ ni la wä pen in ga̱a̱c. Kari ɛn Galuk ɛmɛ la di mɛnɛ dee raan Galuk la nɛɛnɛ ni ciaŋ kä social media kiɛ Galuk mi dee diɛn. Ɛ la riɛk ɛn ta̱a̱ thi̱n ɛn tämɛ duŋ mi nyieny ɛn kɛ ja̱a̱ŋ ga̱ri. Dee thia̱a̱ lo̱ŋ ga̱r ko̱r mi a piny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn wanɛ mɔ. Special yie lɔɔkɔ ɛn ciɛ mi la tɛ̱̈ɛ̱̈. Tämɛ ya̱r group gua̱ni diaal ja̱ri mi ca kulɛ wee ya̱r kɛ kä raan ben tiɛɛw. Ga̱r ɛ ga̱r Galuk tɛnɛ ba jiön wa ciɛ Galuk inäni cäŋ ni yɛn yɛ jäl kɛɛl kɛ lɔ community, lɔ community kiɛn. Mi yɛ wee yɔ̱t raan ga jiökä, for example, kiɛ raan ga ja ba jiön yɛ wa ciɛ Galuk inäni ram mi tëënɛ ram mi la lɛl ni mɛnɛ kɛ wee ɣän la lar mi jiö. Mi jiö mi bi na nä run. I̱ wa ca lar a Galuk. No, nɛmɛ nɛ ciɛr mi bek nɛy ni wal. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ to̱o̱n ni mëëdan yɛn nuääri ɣöö lar yɛ duŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Duŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ni rɛɛt. Rɛɛt tɛkɛ wur mi di̱i̱t mi kiɛr yɛ mɛ li̱ŋ ɛ history nɛmɛ. Tɛkɛ wur mi di̱i̱t mi mɔ gua̱n dɔ̱ɔ̱ndɛ ku la gua̱a̱r dɔ̱ɔ̱ndä. Mi rui̱ rɛy wei. Wur ɛmɔ mi cäŋ yɛ muk ni jɛ juey. Mëëdan la pua̱t kɛ do̱m piny ca do̱m piny ca puɔ̱t. Wur di̱i̱t ɛmɔ. Mëë ci gua̱a̱r dɔɔŋ ni rɛɛt mëë yɛ ku ben. Cɛ wec bɛ jiɛ wec mac cɛ biɛt ɛ lik. Thilɛ wä mi cual do̱m piny mi pua̱tkɛ, thilɛ wä mi cual ŋum mi lɛlkɛ. Mëë cɛ dhɔl mëë cɛ na bi thiec cɛ na jiök ga̱ri. Kä wec tɛt in duɔ̱r ga̱ri. Mëë ci wec biɛt ɛ lik nɛ ca jiök ɛ nä guut dɔŋ. Nä ruɛ tɛ juey. La wä tämɛ cäŋ ni bul ca puɔt. Ɔnɔ mi ca puɔt ni bul dee la wä tɛ juey. Kari. Wur kɛl kä ruaadɛ. Ɛ jɛn dee pen wä bi gaat bi lɔcdiɛn tɛth. Kɛ thiaŋ cuɛ kap ni do̱m piny raar. Cuɛ kap ni do̱m piny raar ŋua̱t dɔ̱ŋ ni rɛt. Cɛ na jiö ca gaat cakɛ dee pen wä bi lɔcdiɛn tɛth kɛ wä te wur in di̱t tɛk kɛ juey. Mëë cɛ do̱m piny mëë cɛ kap raar mëë cɛ ruɔr wä go̱o̱ri ki̱i̱t in di̱t in ŋa̱ckɛ ni jɛ rɛy dhuaar kɛ li̱w. Mëë cɛ bul bɛ gi̱i̱nɛ mëë cɛ bul bɛ gi̱i̱n ni kɛ thiap bä kɛl cäŋ ni kɛ wä ka̱n ni ŋäc. Dhol nyiec wä päli wä ba ɣɔk ŋäc. Ko na cɛ kɛ ruɔth rɛy wec. Mëë ci wur in di̱t mëë cɛ wä ker. Ni gua̱a̱th tɛy thi̱n kɛ juey cuɛ ben cuɛ bä duany ni dum döm piɛny. Cɛ wee ŋa̱c cäp yɛn ɛmɛ. Ca jiök Gat Nyimuɔɔr i̱ rɛɛt. Cuɛ jiök ma gaat nääru kɛ tɔ̱n. Yɛn ti diaal ti raar yɛ cɛ ri thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t ti kɔn ba ŋä attack kɛn kä America kiɛ kä Canada wala kä Australia kiɛ wherever. Nɛmɛ mi ben nɛy ni ɣä gua̱a̱th dɔ̱ŋ. Ci raan la kuot pey ben rɔɔdɛ i̱ ɣän i̱ bi wä te kɔɔt kɔɔt kat mi na ɣän mi wa̱a̱ lɛl bä te ji̱ tɛɛr. No. Gua̱a̱th dɔ̱ŋ ni rɛɛt cuɛ bul wiɛ kap raar cu bul du thi̱n mäni walɛ. Mäni cieŋ ɛ ci na yiɛn ɛ wi̱i̱ ndärä. Nɛmɛ mi ben nɛy ni määrä wä bi dee thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t bi dee a lär na. Whether kui̱ nhɔk kiɛ ciɛ nhɔk mi go̱o̱ri ji̱. Ciɛ ɣän puɔ̱ny ni ɣän kɛ luk ŋa̱c jɛ ta̱a̱ ji̱ tɛɛr ŋuan kä Canada. Ŋa̱c jɛ ta̱a̱ ji̱ tɛɛr kɛ ŋuan kä United States. Kɛ ɣöö la la̱r na thuɔ̱ɔ̱. Nɛmɛ ciɛ mi bä päl. Ci yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ tɛɛr liɛŋ yɛ gɔaa. Ŋa̱c jɛ ɛn tämɛ la ba la̱a̱tkun bɛ liŋ kä nɛy ti kɔn ɛn mi tɛɛk ram mi ci nyin kä la nhɔk kä Gaa-jiök kä Gaa-jaak, kä Gaa-ri-Pan-gak kä Gaa-ri-ben-tiɛw. Mi cia kulɛ wee ji̱ yɔ̱ɔ̱r kä kɛ wee ji̱ lɔaa mi ciet Galuk. Bi wul in ɣa̱ ciɛ Galuk inan ɣä Galuk ram mi tenɛ Galuk ram mi ci ruac na liŋ Galuk ram mi tenɛ. I don't give a damn. Kuŋä la jɔɔl liɛŋɛ every day. A kuŋä kueth liɛŋɛ yɛ ni every day. A kuŋä lɛl liɛŋɛ yɛ every day. Liɛŋɛ kɛn ti diaal let yɛn kɛ. But ɛn cɛ la nuɔ̱ɔ̱ri ɛ bi päl. Cɛ lar yɛ ma ker kɛ luath bä. Duŋ dee yɛ mi cɛ i̱ forward message ni kɛn tämɛ. Ɛ bä ji̱ nä bä ji̱ lɛnɛ kui̱ ŋuak. Cɛ lɛ luɔt. Ɛ ɣän kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi lar yɛ ɛ walɛ wuni kam ni rɔ bum. Cuɔnɛ diɛɛr kɛ ɣöö nyieyni kɔn kärɔɔdan. Ma nyieyni a kä Köpɛ nyieyni nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. Ma nyieyni kɛ Wulaŋ nyieyni nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. Mɛ pay kɛ ɛ jɛn cia nɛn kä gat kɛ luath thua. Ɛ tämɛ wec ca yɔ ka̱m ja̱a̱ŋ. Cɛ ku wee döp. Kua män ŋa̱r ŋa̱r. Kua ŋu lɛl ɛ kɛn. Ko̱ŋ gua̱a̱c ci dɔɔk kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Cäŋ mɛ cikɛ jiɛɛn ɛn tämɛ ri̱wdiɛn diaal yɛ ku ben kä wa̱a̱t. Mëë ken ŋäni ben kä wa̱a̱t kä män wuröör diaal a ŋa̱r ŋa̱r. Kuakä lɛ kuul ɛ wee di̱n gat kɛ luath thua. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Luaŋ ni wä bakɛ luk ba attack. Ken yɛn ɛnɛn. Thia̱a̱ŋ ni wä dee kɛ luk dee attack dee rɔ team up kɛ gat kɛ luath thua. Ɛ cuɔ̱ŋ ɣɔw yɔ̱ɔ̱r kä män gat kɛ luath thua mi te ni kä Nairobi. Kä mëë ŋa̱r kɛ män wuröör ŋa̱r cäŋ ni raan yɛ dee mi riet. Kulɛ ŋuäni wee bakɛ luk ba wä yɔ̱a̱t telephone i̱ ŋuci kɛ gat kɛ luath thua tekɛ nɛ. Cuɔrɔ wä rul kɛn diaal yuɔŋä wä yɔ̱r kä mi tekä Nairobi, yuɔŋä wä yɔ̱r kä mi tekä Jubɛ, cuɔŋä wä yɔ̱r kä biɛl kɛ luath thua mi tekä kä Australia, cuɔŋä yɔ̱r kä Maker kɛ luath mi tekä Canada. Kä ŋa̱r kɛ män ŋa̱r ɛ ja̱a̱ŋ tɛ ɣän kua̱l ɛ lar wee ja̱a̱ŋ kɛ ci bek kä wurur. Kä riɛn ɛn. Kä wa dee nuɔ̱ri win, dee nuɔ̱ri win i̱di. Ku la wä nuɔ̱ri bikɛ win. Kɛn ti̱ti̱ cäŋ nan banɛ kɛ ka̱m raar kam ni kɔn ɛ kɛl kɛl. Ciɛn dɔ̱ŋ mɛ ci gat nyalɛw cɛ jiɛn kä Köpɛ, Köpɛ ca free nä. Ca free ba gaŋ ɛ dhɔl. Ca lar ɛn dhɔl ɛ wä bikɛ thuuk kɛ Köp mi nan ɛ kɛ wä ci ja̱ŋ ciɛ bi ben thi̱n. Ni duŋ mi thil wä ci gar ma kuec wä cɛ rɔ win kɛ jɔk nani ɛ cɛ laŋ ken mi cua̱th kän dhɔl laŋ ken thuk kɛ kɛn diaal ni. Ɛ wä cɛ rɔ win kɛ jɔk na.